adab birta long pen kadu kavya phanta me adab ke mya kardom nang pazurik lo tang te pini adab birta juitha Arbiang long along le company phan long le ki pia long ke khang dunjia phan opposition party hamphang ke do anamai kangni Matizong ni phai kre ke thom suri hini reng ko ra pho ar ni dipu club sai hemalong APHL si atum patir pi ponsi ke do an opposition party lapen hamphang asong atum chingrum si non karbiang long along le corporation company industry atum aphan ke AAC pen long le ke pekjia phan chisik chedang lo Laso along le mate karbia rat along le kachirai kom dunjia phan pura opposition party lapen hamphang asong atum ke kham khe dunjia phan lapen kachikroi dun de jia phan ning isi pen me ing ni si chirai pondo Lapu penang anapor chingki chingwai padosi ke chengsia phonga mai long ke wangji lang arni isi vet ke do pen corporation company industry atuma phan long le ke pa pi long le de jia phan kachi song pado jia phan chirai pon Bangso puthak karbiang long arata phaning isi ke dojia phan pura pherang ke angno APHL si mai phu joining ti kathar pendang lok KATSSA IPP NPP 24 plus organization HTL JCCPA atum pen choning ri padopon Atum apan nelitum chorolo nang litum dak meeting along nang kar judun ra nang ka observe dun apot nilitum pinidak joint meeting opposition parties ke doan lapen song atum lanon BJP atum company atum apan tribal candidate a company tribal candidate a corporate atum apan karbiang long lapen dimha sau along le jor varet aputhak nilitum dak sinwai kado gawe ke do anta nilitum chekroi hurlo la long le ke jor corporate satu amphan la ke nitum chekroi dunde la pen nilitum che song veki un etik che song veki usi nitum pinia meeting along chekroi lo pinia meeting along nilitum APHLC atum dolo la pen IPP dolo NPP ta dolo HTL ta dolo JCCPA ta dolo KATSA Katsa ta dolo CPIML ta dolo lapen Kadwa Karbianglong Democratic Women Association ta dolo 24 plus organization ta dolo lapen RYA organization ta pinido kadobe political parties lapen song pangrupet song kep political party lapen song atuman pinitum chetong lapen laputha Congress atau bang kopine Delhi along meeting dokok pulo la si alang litum pan city nang lodun alang litum nang dun ingtung lo sita nang dun un edet lo pusi berta nang lodun alang litum pan ta choro lo la pen pini kasi song alang kasi aku kacing wai thuji apan mo December ingkoi arni ladak thak dat dipu club baji kep apor ni litum aku meeting do thuji Aku kasi than tu ya pan lapen pininang gedun un etum anta niltum chinilo alang litum ta pinia kisum doko pasin nang gedun un eji mo batai banggalang litum ta nang dun ep po pusin nitum kroilo lapen karbiang long tuge long le tuge nitum cerai vekji lapen la corporate tuman ke pian ke nitum paken sel et etik ke nitum ington te pusi pini perai lain ala CM ke pu in chi sia long le ta pipe pu he la si aprang benta ubom lo alang li in chi bang the tu pik lo ne pilone la pu anang la non ke in chi gali ne tum ka chini lak isira suri phokep achiri abiga ke pitang lo non ta la pen dak kedo council along ajakong kedo alapen MLA MP atum anta alang litum corruption penajok ame kelang no penajok lapen akaheno akapre akaheno teroris akam ke claim penajok alang litum pan law pen ain pen alang litum pan kok krai sidu la si alang litum election rem det tikke alang litum lake sohi ke chipidun bom nang pu la
long le Karbi Anglong le ke doan akhai ka prek atom han akhai ka prek mane tribal atom han gali North India amune atom han jasemet Aryan ko atom han P8 etik ke alang litung so hi ke pidun bom nang po si alang litung ke menai ke ilitum a suggestion lo alang litum election long che perembor idet nai an ke alang litum ning kang sampen do thagi pupete alang litum Karbi Anglong ka ke jor report alang litum aning ta oinan kokji lapen aning dono nang kokji mu aso asu ataman ta aning dono nang kokji lapen alang litum lapu aning ke dono pensi dak pirthe pensi onangi pusine tum matha lake hala ke jerso alam ason no lake PGR along lepen lage eviction nangi po alam halai hui ke neli muheta pulu ke cheng si netum memorandum ke pi September inkoi pharo surihini ra great throck aningkan September inkoi hala bang so memorandum long ta du lake ni tu hala so pensi pulu seta la tum ke lake asapta lake jong hele ilitum hadak chipi chilot ra fasting sita lake alang litum krokre lo lake athema jong si ke kroi ponte muna chohan phan tum nep nangi le muna chohan phani ke ne phai he muna chohan ke rickshaw pular bo rickshaw ke doi ka solai ba alang li CM hana ing ton ware titi Karbi tum hana ing ton frui titi seta alang li CM dang thang da ne phai he lake halake banga khei pina por lo ke de bihari pina por lo la sinon hala fasting ke dota bihari tum aphan eviction nangi po alambang lo mati lage BJP tunge lage election rem det detik ke alang litunge rem det anta hedi alang litunge lage eviction ke hai helu lage la national party tum ene claim ke lo lage la si haladak fasting dolo melo hinone seta fasting ke do apar ke la BJP atom phan Karbi Anglong pen eviction at abangsi ke claim nangi Ingdeng Phoke Brahini Karbi Youth Festival Surihini Rengkoi Ratroga Parmana Phan Reception Committee ke Sengpon Karbi People Sol Tara Langso Dipu Rangsina Sarpo Hemtun KPA Chalong Pining Ingdeng Phoke Brahini Karbi Youth Festival Surihini Rengkoi Ratroga Parmana Phan Tiri Kamamai ke Sengpon Laso Long Tiri Kamamai Amai Phua Phan KAACEM Rite Singh Hi Lapen Kong Chun Bang KAACEM Richard Tok Biatuma Phan Arpu Pekpon Lason si pining Ingdeng Phoke Brahini Karbi Youth Festival Surihini Rengkoi Ratroga Parmana Phan Rurang Sina Sarpo Hemtun Mate Ahong Jai KPA Chalong Karbi Jutanga Song Tiri Pia Mai Pen ke Pha Pon Tiri Kama Mai Mate Reception Committee ke Seng Mate Tiri Kama Mai ke Seng Pon Amai Pedo Pon Lo Kedam tang aningkana hu Tiri Kama Mai ke do pon a committee bangke pre-pon daksi puthot akimi a committee Seng Pon Thulo Matizong ni phai kre ke thom Surihini Rengkoi Rapho Arni Tiri Kama Mai ke Seng Pon Amaya Long Ingdeng Phoke Brahini KYF Mate Karbi Riso Nimso Arong Aje Surihini Rengkoi Ratroga Parman Tiri Kama Mai Amai Phu KAACEM Rite Singh Hi Bhupen Tok Bi Working President Lapen Kong Chun Bang KAACEM Richard Tok Bi Lapen Sai Hem Chun Bang Gobin Tok Bi Robin Teron Lapen Mukrang Be ke Eratuma Phan Arpu Pek Ponlo Reception Committee along kapre ke doan lapen sub committee along arpu ke doan ke non ke wangjia mai along si pek pon popusi pangdak ponlo lapen man ke do Dr. Tuliram Ronghang Honbill CEM of KAAC Luhi Sarpo lapen Chief Advisor Aman Peng Pen Chitong Dun si kado ka ve ning ke pirung alam the than pa jermi pon si Mei Mesen Pen pajut pon Chatok bilo lasi tiri pietum Karbi Jutang asong tiri pietum ke chong ateng si chedon sar sipini tiri kamamai seng pon lo lapen kya kaprek asa yang dengan ke mo official lang tum cepek pon popusi kaprek ang se ko lang par puji pek pon pangdak pon lasi akaprek lekacing bai kali pini bangda ke lituma chin lo kaita Karbi Jutang asong
karbi sum sorong je kata tatlon ke etum eklai vet dake song che yong je lapen dhorom che pupe lapen laso party che pupe pensi itum mane eklai vet se dake itum talon rapet la phanchona Soalnya hindi bukan ini permantan aluhi gitu apa? aluhi ne tum chingwai belang la dak te pi tum ben chingwai ji la soteng melang tum chingwai si la soteng ma siklemi Agricultural Society of Chungmang kita melang di tadi lo pen no militum planning a process mo kaya mo process so planning ateng kan militum kitching way kitching sites so kilo so mo nang litum matung militum press media ang mo sa tabelo nang militum press meet tabelo Sampi Sabina Teron Pi Penajok Handicraft Award Kalonga Pucha Kalamthi Sampi Sabina Teron Pi Ke Haurakat LSC MLA Aki Haidor Sing Ronghang Achorlo Alang Li Karbia Pindeng Lepen Karbia Ke Soy Kerat Ahin Pen Biruthe Long Kapachithang Jipura Kedam Tang Ke Ongdung Apor Setami Det Pialong Lepen Ang Tana Det Anseta Chedandun Bomsi Nong Echipalong Pondomlo Lason thot si non het jong tami alang li Delhi rong supialong handicraft award ceremony along India president reading pen nong echo dengun si karbia khaila pen karbiang long upon nong mi wan pithu bangso phuthak perang ke tum kahumri damakut alang li kaning jepon alam thi arju bongsina ana kan tami nilihin pen kardom la pen karbiang long rat nong phan an sitami kardom pazul lo kardom nang litum neladak nili hem along nang kahom report ako nilihin pen kardom pazul thulo kardom labang so nang li nang kar jua puthak nili mo pen chethan puri koi lo la prime la president of India labang so award nang ki pia puthak nili to nili abang la so kacedandun ningkan pli anlo ningkan pli pen la so kacedandun la 2023 aningkan si nili labang so national award nili longdun itu non ke longdun abang ke la ke textile handicraft pencil ke longdun lo mission lo tapos sonakal jopot nili nije bangke nili success lo posi kiche matha lo apen belek kan athu bangke mo kadu ka be cerap ceto pensi son do ola ka pot hala bang cerap ceto po non bang nili ke thek don long an abang ke nili ning aklong ko ni non ani ke hanga tu ma phat jong si la puson nili son ani hang tum phan do pulo tangke nili unti ke cerap onji la penota ka cerap nang cetu do na tum tenang ando la pen nili beleka along an news ta cethan lo nili long na cerap don non la dak alo suping ba ma pinso atum positami 10,000 artisan abang nili long mane non nang kecerap nak situ dun do la sinili un an ke bor ipon po ka bor i un e an ke la ke theke ding atum phat ma non nang li tum phana son char ju pon bom pen ako nili la non ke klem kang tung aning ha tum phan sitame nili bor iji pusi nili ninga lo mane nili ninga long ke hodai ta jibikok no Kacisi ka bang do ulo la bage ka success ma la son non litum la claim bomb la sibu bui la pen laha la posan ilitum alang alir karbiatum apindeng sempot along alir pipi la posan nili non bang study bomb lo ko antong ke success ini bangke non karbia tumpen charju bompo sonsi ke thekere tumpan charju don bompo asini ni claim ji pusi ke mathan
ilaso puthak nangi nakarju melo President of India award kedeng dona hot haladak Gov of India Ministry of Textile Office of the Development Commissioner Handicraft along haladak ilitum dadak tribal la manilo diuri sar kudo amen na bang surjo diuri ahema soran mena bang rong hangpi binita rong hangpi kudo latuma bang nang cerap dun haladak dilhialong setame latuma pan kai kita arna hil jumi padonang lapen latum nilipan chot kali bang munit la kaduga we asam atom phanta antutina phanta alang li si haladak rabdon la nilipan dakta kali la asam tom phan an mama non award kelong abang do an sitame la bang so surjo diuri to abang si enang an rabdon la helpful ke asarta la nilipan ang rabdon ba Chief Minister's T Tribes and Adivasi Football Tournament Under 17 Boys 2025-26 sa Bahapan, Japra Langso along ke Patupon. Matizong ni Phai Cricket Thom Arni, Japra Langso Sport Association Playground along Department of T Tribes and Adivasi Welfare, Lapen Department of Sport and Youth Farewell atum Patir Piponsi, Chief Minister's T Tribes and Adivasi Football Tournament Under 17 Boys atum Bokazan LA Apharman ke Patupon, Mate Angdung Kiti ke Patupon, Pedo. Bangso angdung kiti ke pathu ponalong aluhi sarpo aman pen Bokazan MLA Dr. Numol Momin Day Speaker ALA Bokazan Municipal Board Chairman Sardili Bay MAC Mukut Mohanto District Sport Officer Rilip Ronghang DSO Japrajan Sport Association Amai Phu Chunbang T Tribes President Karbianglong Bidyanath Hemron T Tribes Chunbang Bipin Induwar KASA Athletic Rajen Rongpi Borsali Teron Lapen Kethe Kiding atum Chetong Dunsi atumi mate kedamtang ni Phai Krehini pen Bokazan angkang team Krehini Pathu Ponsi Pini Kijutsi Borleng Riti State Football Team Lapen Dalamara T State Football Team atum Chedaikoi Patikung Ponsi Dalamara 0.0 Lapen Borleng Riti State Football Team atum 0.1 pen Chepahai Ponsi Angdung Kiti ke Pathu Mesen pen Pachun Pon Bokazan Hanjang Langso pen Bisnu Lekthe nangke Loberta.
Tang te pini ada babirda bangke kang tonik lo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru.